Маршалла ду массаьрга а. Вай халкъан исбаьхьаллин а, пхьеран корматаллех дукха дийций вай. Ткъа хьахонца дисийна тӀерах корматаллех дерг дара. Муьлхха а говзалла тӀаьхьенгара тӀаьхьенга дӀа а кховдош хилла ю. Гайтарца а, дийцарца а, шардарца а. Вай дайша 5-6 шо кхаьчна бер улле а хӀоттадой, гӀирс схьакховдо Ӏамош хилла. Ткъа 7-8 шо кхаьчнарг цу гӀуллакхна декъахь хила дезаш хилла, пхьеран хуург хууш. Вайнаха тӀерах еш дукха хӀуманаш хилла ю: исхарш, йовлакхаш, бойнаш, верт, пасаш, куйнаш, тӀеюху бедарш, хӀусамаш кечъен кужаш, истангаш, палаш а. ТӀерах маша буца а, деза а дорах исхарш дан а нохчий дукха хьалха Ӏемина бу. Цу хьокъехь вай Ӏилманчаша шаьш язбинчу белхаш тӀехь и хьаха а до. 1898-чу шарахь Къилбаседа Кавказехь 7 миллион 440 уьстагӀ бара олий. 750 пунт тӀаргӀа а боккхуш. Цо билгалдо вайнехан тӀаргӀаца бен белхаш цу заманчохь гоьбевлла хилар. ТӀаргӀа, тӀерхаца долу гӀуллакх вай наха чӀогӀа генара дуьйна даиман лелийна гӀуллакх ду и, хӀунда аьлча хьалха, шира зама олу-кх вай, хӀетахь кӀади, и хӀуманаш хила а ца хилла. Кхин хӀуманаш шайна чохь мел оьшург, шайна дахарца мел оьшург а нохчаша а, кхечара а цу хенахь шаьш деш хилла. ТӀаккха тӀеюхург, кога юхург шаьш еш хилла. ХӀора доьзало шена оьшург шайн семьяхь, шайн доьзалехь еш хилла. ТӀаккха и тӀаргӀа лелор дуккха а массо а зудчунна а, хӀора доьзалчохь а и тӀаргӀа лелош хилла. Делахь массарна а лело иштта дика хьалаьцна вай, дика исхар. Цхьа исхар бедар, ну, более элегантный. Иштта юткъа божарий коч еш, цхьа вета болу коч еш, кхин еш исхар хилла. ТӀаккха лелош йолу, хӀора денна лелош йолу хӀума грубее, машех еш хилла. ТӀаккха и маша бан, исхар дан, и тӀаргӀа кечбечу хенахь, лелочу хенахь, ша-ша тайпана тӀаргӀанаш лелош хилла. Церан ларгар, и уьстагӀий, цунна исхар дечарна шен тайпа хилла, важа простой маша беш. УьстагӀий лелор беркат лаьрра. Вай халкъахь олуш ду, уьстагӀо кехат чоьхьа болуш олу аьлла. Ара яла къоьлла, ас сайца тӀаргӀа бахь, жижиг дахь, дум бахь, сайций беркат дахь олий. Вайнехан хӀусамаш йийбар баш дукха йолуш ца хилла, пенах тоьхна лаьтта тесна, истангаш бен. Ткъа мотт-гӀайбе кечдеш шабашкаца хьолаца нисдеш хилла. Карарчу хенахь мелла а дисна вайна юкъахь юьргӀанаш цӀиндар а, гоьнаш самсаяхар а. ХӀора юьртахь и корматалла йолуш зударий болуш бу. Хьалха санна белхий беш и гӀуллакх дӀа ца кхехьахь а, керла гӀирсашца тӀаргӀа къажбан ка йолу цу тӀехь говза болчийн. И хӀора шен-шен хӀума, шен-шен тайпана тӀаргӀа хилла. ТӀаккха и тӀаргӀа лелор масийтта этап хилла. Уггар хьалха и хьадаьккхина тхонка, тхонка олу дийнна тӀаргӀанах. ТӀаккха и цӀандеш хилла нехех, хӀуманех куьйга, иштта сов йолу хӀуманаш дӀайохуш. Цул тӀаьхьа и цӀанбина баьлча къажбеш хилла иштта куьйгаца. ТӀаккха и къажбина баьлча Ӏад тухуш, специальный иштта Ӏад хилла цу тӀехь нехаш дӀаоьцуш. ТӀаккха и Ӏад тоьхна даьлча, цул тӀаьхьа боккхуш хилла. Кхузахь ю и яхка иццахь, тӀаргӀа боккхуш хилла зударша. ТӀаккха и баьккхина баьлча, и боккхучу хенахь шен-шен сортировка еш хилла цу тӀаргӀанах. Иштта тӀаргӀанца долу хӀума чӀогӀа леррина лелош хилла, хала гӀуллакх хилла, трудоёмкий олу, дукха къахьега дезаш хилла. ЮргӀанаш а до, гоьнаш а йо тӀаргӀа. Вот специальный меттигаш ю Дойкур эвлахь, кхечахьа юргӀанаш деш, охуш. ХӀинца далам даьлла вайн китайский, индийский, массо а тайпана юргӀанаш. Ну, тем не менее, цӀеначу тӀаргӀа шен и тӀаргӀа битта а буьттий, лела а бой, иза къажбойтий, хӀинца специальный куьйгаца къажбеш бац уьш, хӀинца оборудование ю, машенаш ю, цаьрций къажбеш, и тӀаргӀанаш, юргӀанаш дуккха а хаза, дарий, иштта юргӀанаш до. Хьалхалера баккхийро, зударий буй, старшего возраста, иштта царна и шайн цӀеначу тӀаргӀанах доцург дош ца хета. ТӀаккха дукхахберг эмкал тӀаргӀа, ХӀинца яцахь а, цхьанхьара карабо-кх царна эмкал тӀера юргӀанаш а до, деш чӀогӀа хаза аха а охуш, дуккха говза зударий бу вайн. Ну, тӀаргӀа лелор, тӀаргӀа баккхар, истангаш дар, и чӀогӀа масийтта операци а еш, чӀогӀа сложный хӀума хилла. Нагахь санна хьан ког-кортий бовха латтахь, дегӀах шело юлур яц олура баккхийчара. Оцунна терго чӀогӀа йора хьалха заманахь. Корта ког шелбаро цергаш лозуьйту, дуьйлашна хьу хьакхайолуьйту, ноткъий цамгарш гулйо. И хууш, жима вайна арахь шел ма йиллина, кога тӀерах пашаш йохар лардора. ХӀинца санна чиллина хӀуманаш юьйхина, лелар дихкина дара. ХӀора зудчунна а, йоӀана а хаа езаш яра и корматалла. Шен доьзална могушаллина Ӏуналле хӀотта. И тайпа говзалла совет заманахь берашна ишколашкахь Ӏамайора, цхьацца тӀергӀан хӀуманаш ян, куйнаш дан, каранаш, пашаш, шо чекхдолуш яла езаш экзаменаш йолуш къобалдина тӀеэцнера труд урок. Цу хенахь дешначарна дагадаа деза, йоӀ, кӀант муьлхха а цӀера гӀуллакх дан говза хуьлура аьлла. Иза сан ненан-нанас хӀара тӀаргӀа а хьовсуш, паста йора, пхи пӀелг болу кара дора, цхьа пӀелг болу кара дора. Ткъа хӀинца сагатделча, следочек йо, лелош чохь хӀинца ца лелаехь, делахь хӀара сагӀина елла хӀара следочек хуу суна. Иштта цветной хӀорш ю. ХӀорш тхан нанас йина пасташ ю, хӀорш цуьнан безаман лелош ю, ког шелбелча чохь тӀе а юхуш лела а еш. Иштта ду. Зударшна хаа дезаш хӀума а ду хӀара. Хиъча дика а ду, любой говзалла оьшуш ю. ТӀом баьллачу хенахь тхо дукха а дара цигахь гулделла АтагӀахь, бежанчаш хилла тхо гулделла долчу хенахь. Тхан нанас, аса, сан несо, юха тхо тӀедиссина йолчу тхан ненашичо, меса, хӀара пасташ, хӀара следаш еш, берийнаш, хӀорш йохкуш, хене девлира тхо, хала зама а яра. Ӏаьржа тӀаргӀа дарбан лерина ма бай вай, вай цхьа гола лазаьлча, носло Ӏаьржа тӀаргӀа тӀебилла олуш ду. Аса массаьрга хӀара Ӏамаде а эр ду, сагатделча, телевизор хьалха охьа а хиъна, хӀара следочек яа йина. Цхьанне сагӀина ялар дукха деза а ду, дика а ду. Вайнаха дукха хьалха дуьйна евзаш ю дуткъа истанган даран корматалла. Масала, къорза истанг, тӀамар дерш, къинжа а, бустам боцу динарш а харжам ма-безза хуьлуш бара. Цхьа наггахь волчун бен ца бисина цу бустаман мотт. Иза а ву дийнахь цхьана чиркх латийна лаха везаш. Тахана хӀара тайпа белхаш вайн чохь пенах тоьхна а я когаш кхиссина а гур бац, мода кхин ю. Шен къоман мел доцу хатӀ схьаэцар жигара дебаш ду юкъараллахь. ХӀара белхаш Нойбера Есханов Мохьмада бина бу. Иза истанган исбаьхьалча ву. И тайпа говзалла Мохьмада шен ненера схьакхаьчна шега боху. Датийна истанг деш долу и говзанча суна дукха дерг, сан нанас гайтина, и дата муха до, тӀаккха тӀаргӀа къаж муха бо, тӀаккха къаж бича охьа а диллина, цуьнан довхий, тухуш цхьа целая технология ю и. Цхьаьнга-шинга далур долуш ма дац, даточу кхо-виъ стаг веза минимум, датош, дегӀан истанг датош хилча. ТӀаккха охьа зударш шайн болх бан безаш, тӀаьххьара цара куьйгашна ницкъ ца бан догӀун гӀеххьа технологиш йина, цул цара юкъа буьллий, кечйой, эцунций дӀасахохкуш еш хилла цара. Дуьххьара и истанг датийначул тӀаьхьа художнико хӀун болх бо. Цо иштта хӀара дарар олу цунах. ХӀара дара а даьрна охьадиллина ду, масала, хӀара истанг. Хьажал хӀу тӀехь гӀеххьа хьаькхна йолу къолам хӀума а я гуш. И кхано дӀайоккхур ю, маца. Иштта хӀара дара а дора, охьадуьллу. Таханлерчу дийнахь художнико бан безаш болу болх, хӀара бустам гой хьуна, хӀара зӀок шен муьлхачу агӀор ю, хӀокхунна хӀун ду, шен и канон эр ду-кх цунна, шен бустам боху, канон боху ду-кх, чохь латтош и ца хилча, хӀокхунах масала хӀокхура дӀа а деана, хӀара хьоза ца хуьлу. Кхин тӀехь коьрта хӀума аш хӀара хӀун хьоза, хӀара жар-птица ду. ТӀаус. ТӀаус ду хӀара. Нийса аьлла, тӀаус ду. И тӀаус ду. ХӀара даим вайн бӀаьвнаш тӀехь гуш волу, стаг валахь, зуда елахь, адам сипат ду, масала, дехьа-сехьа долу. ХӀокху юккъехь ромб хила езаш ю. ТӀаккха ромб шен маьӀна ду. бустаман мотт дӀаяханчу хенахь хаара а, Ӏаламехь боцу ницкъаш караберзора а, искусство исбаьхьаллех лаьцна хьехам а дӀадовзийтаран билгало а хилла ю. Истанган тӀехь лелош массо а тайпа тӀамар йолу геометрически, космогонически нийса а кегдина сиз долуш, тулгӀенаш йолуш, хӀайкалан хьесапехь и хӀусам а, цу чохь Ӏан нах а вочух ларбеш хилла ду. Бустаман мотт юкъара мотт хилла, вовшах догӀуш долчу къаьмнашна шайлахь кхето гӀо деш. Хьажал хӀокхара хьалхалерчу дехара истанг, хьажал. ХӀара Сибрех дахана хьадеана истанг ду. ХӀара харций ю, хӀара гуш ду хьуна жима чархаш, сехьа а дохуш, дӀа а къийлина, хӀокхахь дац и, хӀокхахь цо куц, хӀара бакъий ю. Къорзис. ХӀара истанг тхан нанас, цуьнан нанас цара вовшахтоьхна истанг ду. ХӀара вай ДегӀастанахь вовшахтоьхна Нохчийчохь. ЦӀоьнтара, ГӀоьрдала йолу меттиг ю. Эццахь цигара колорит ю хӀара. ХӀунда аьлча хӀора, масала, ЦӀаьнта-Ӏоьргахь хьо хьалавоьдучу хенахь, шен бесе амал ю, Яьссачолахь хьалавоьдучу хенахь, шен бесе амал ю, Гумса долчохь хьалавоьдучу шен бесе амал ю до. Эццахь ду хӀара истанг, хӀара цара дадина, юха эцу тхан нанас Сибрех даьхьа, цигахь лела а дина цӀа деана ду аьлла, иштта догӀу хӀума. Хьажал хӀара, масала, хӀара бакъий ю кхунна. ХӀара бакъий, хӀара ду хӀара чимчар. Иштта чимчар тхан куц даьлла. Хьан хӀокху цхьа а гуш дац цуьнан, хӀу агӀор оккха гучудолуш ду хӀара чимчар. ХӀара харций ю. Хьажал хӀара латин йома го? Реставрация ду, неумело. ХӀокху чекхъяккхуш хийцаеш. Тодина йома латин цара. Де къамел а, лело гӀиллакх а, бен гӀирс а маьӀне хилла вайнехан. Кхоллархьама кхуллуш хӀума а ца хилла. ЧӀогӀа долчу низамца шайна го къуьйлуш, Ӏалама а, бустаме а, гонахь долчийн а мотт шайн маттах хӀуттуш, хене бийларо гӀо деш хилла йохк-эцарна тӀехь семо ян. Багахь дӀаала кхечунна мотт ца хааро бустаман матто а олуш хилла ала леринарг. Пена тухуш истанг шаьш хилла, лаьтта дохкуш дерш шаьш хилла, дӀавижа буха дохкуш дерш шаьш хилла. Масала, аса и истангаш кхаа декъе доькъуш ду. Бытовой, боржам тӀе истанг латош хилла, мачеш цу чу бӀегӀиг истанг юьллуш хилла, я юй дон. ХӀара сырец йина догӀу, сырец гуш, сырец йинчу хенахь. Медицинский, масала, цхьацца йолу цамгарш лечить ечу хенахь истанг применять деш хилла. ТӀе хьаькхна даьтта, даьтта хьаькхна дӀахьарчош валахь, кхидалахь, дийцачу чу агӀонаш ю цигахь. ТӀаккха ритуальный эр ду. Масала, истанг дадина, нанас йоӀана истанг деллехь, эцу истанг тӀехь, эцу церан родехь мел догӀуш долу хӀума, эцу орнамент бустамашций хьа а диза хилла, и баьрче тухуш хилла. Эцу тӀе вала мегаш ца хилла, эцу тӀе ког билла мегаш ца хилла. И святой ду. Святой. Тептар санна хьалаулуш ду. Даже наггахь герз уллуш ца хилла цу тӀе. Это тептар ду-кх ахь ма нийса дика элира. Дукха хенахь дуьйна, даже 2000, 3000 шо хьалха вахчий, нохчий къилбехьа болу пен буй, цу тӀехь хӀума а ца хилла. Цхьаъ истанг а ца хилла, цхьаъ куз тухуш ца хилла, цхьаъ сурт тухуш ца хилла. Нохчийн къоман музейн фондера дукха-м хӀаллакьхилла шина тӀамехь. Дукха йолчийн доь дайина. Ткъа вайнехан беркатца цхьайолу хӀуманаш наха шаьш еана ю кхуза. ТӀекхуьучу берашна, тӀеоьхучу хьешашна гайтархьама. Царех шуна го тӀаргӀа лело оьшуш болу гӀирс. Генара хьежарехь кхачо йоцчун аьтто бу, кхуза а веана, кхарех ирс эца. Бакъдолуш хӀара тайпа хӀуманаш наггахь бен йисъяьхна ца вайна. Музейн бегӀалой кийча бу муьлхха а хенахь оьшуш йоцу вай къомаца йоьзнериг схьаяхьа фондан реестр тӀе а йоккхуш, мехкан бахархошкара схьаэца. ХӀинца вайна хӀокхахь, вай музей чохь хьагуш йолу хӀара хӀуманаш, уггар хьалха хӀинца кхузахь тӀаргӀам бац вайна гуш, делахь тӀаргӀа а бан бу тхан, тӀаргӀа а бу, цӀоканаш а ю тхан фондашкахь. Охьаехкан тхаьш кхечанхьа дехьа-сехьа доьдучу хенахь хьуш а ю тхан уьш. И тӀаргӀа хьабаьккха, хьабоккхуш, уггар коьртаниг хьабоккхуш лелош хилла хӀара чӀуда олуш ду, хӀара тукар ду хӀара дан, но чӀуда олуш ду кхунах, чӀуда ду хӀара. ЮьстагӀ лоргуш ду иза. ТӀаккха и тӀаргӀа хьабаьккхина баьлча, зударша шайн битта безаш берг битта а буьттий, харжа а хоржий, тӀаккха кӀайнаг балахь кӀайнаг ша, Ӏаьржанаг балахь Ӏаьржанаг ша боккхий, шен кӀайнаг безаш волчун, и цунах кӀай хӀума еш хилла, Ӏаьржанаг я мокханаг безачарна иштта еш хилла, нагахь санна кхин бос бан лууш уьш хилча, шекъанаш лело аьтто ца хиллехь, уьш эбичарна, тӀаргӀанаш эбичарна, царна кхин бос а нислуш хилла цунах. Иштта, тӀаккха и тӀаргӀа биттина баьлча, бакъийна баьлча, зудабераш гулдой, белхиш беш хилла. Юха и тӀаргӀа къаж а бой, тӀаккха кегийчу зудабераш шайн хаза, шайн алахь эшар олуш, иштта шайн белхий а бой, тӀаргӀа къаж беш хилла. ТӀаккха баккхийчара, баккхий зударша, хӀара яхкарш олуш ю вайн хӀинца хӀокху хьагуш йолу, хӀокху яхкарш тӀехь, уьш вайна лакхахь хьагуш дерш мехий ду. И мехий чӀогӀа ира хуьлуш хилла уьш, тӀаккха уьш ира ца хилча, и тӀаргӀа къажбина баьлча, и тӀаргӀа юха нисбан ма безий иза. ТӀаккха и нисбой, самса а боккхий, нагахь санна и хьовза безаш балахь, хьовза а кечбеш хилла и цу тӀехь. Нагахь санна истанган билла безаш хилахь, истангана цу тӀехь кечбан безаш бу и. ТӀаккха юргӀан я гуьйна и билла безаш балахь, тӀаккха иццехь чекхбаьккхича бен и нислуш бац. Вайнехан вертанах лаьцна дийца дукха ду. Этнографаша шайн белхаш тӀехь яздо, къонахчо верт даржийча, шен агӀонехь хуьлуш хилла. ДӀахьарчийна хӀоьах дӀадихкийча, букъ тӀехьаша аренан шортенаш йолуш. Муьлхха а хенахь баьхьа хеттачохь шена схьадаста. Верт ламанхочун духар а, четар а хуьлуш ду, дорт цунна дуьхьало ян. Цуьнан юкъахь герз хьулдан а, стела хаьчтиг санна шаьлтан гӀадлаца а аьтту хилийта. Хийла дика динчу вертано хӀоан молханах а, мисарботан туьрах а кӀелхьарваьккхина меттигаш дукха ю. Ткъа мостагӀа а тоьлла, вер нислахь, вертан юккъе а вуьллий, тӀеман майданара аравоккхуш хилла. Вертана чӀогӀа дукха маьӀна ма хиллий. ТӀаккха тӀеман заманахь кӀай верта Ӏай, хьо верта а доьхна, хьо дӀавоьдуш, хьуна къаьстар ма ваций. Иштта хилла, тӀаккха кечлуш, шен я ловзарга воьдуш, я хьошалгӀа воьдуш, шен таро йолчо кӀай вертанца воьдуш хилла. ТӀаккха Ӏаьржа верта, и даимна хила дезаш хилла тагца. ТӀаккха вай цӀера арадохучу заман чохь вайна, вай къоман, суна хьан хетарехь, эца вагонаш чохь уьш дӀаоьхучу заман чохь и вертанаш, и истангаш, и тӀаргӀах дина долу и мотт-гӀайба цаьргахь ца хиллехь, вай къам диснарг, суна хьан хетарехь, нийса ах а дисна а хир дацара. Шен болуш болу доьзал, шен иштта вертан юкъа а хьарчабой, иштта дӀаихна уьш циге. Иза вертана иштта маьӀна ду, тӀаккха дикачу зудчо дина долу верта шаьлтанца дохалуш ца хилла. Иштта анди чӀогӀа, чӀогӀа хилла уьш, догӀано тӀадош ца хилла, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, палатка санна эр ду-кх вай. ЖаӀо валахь и, бежаӀо валахь и, я арехь висехь и, нагахь санна цунна вертанца и хиллехь, и тӀадош ца хилла, чекх долуш ца хилла цунах догӀа. ТӀаккха и къаьнаш боккху олу-кх вай, баккхийчара алара, хӀинца цхьаболчарна ца хаа хир ду и, иза тӀехь болу чо буй, иза вертан тӀехь болу чо, и къаьнаш боккхуш хилла, хӀунда хилла? И догӀа догӀучу заман чохь дӀа ца худаш, иза къаьнашийн тӀехула охьабахийта, дагӀийта и догӀа. Цуьнан хилла и бахьана, иштта и цунна деш хилла вай вертане хьаьжча а вайна гур ду. ТӀаккха вай вертанаш къаьстина бацош, тӀаккха гӀебарталуш, иштта дӀахьуш а хилла, яккхий базаршка багӀа а богӀий, эца а оьций, вай нохчийн зударша дина долу вертанаш мехала хилла. Нохч-ГӀалгӀайн ССР йолуш студенташ а, Ӏилман белхалоша а ламаз долу маьлхан кешнаш, тӀулгаш тӀера зил йозанаш, шина меттигаш толлуш къахьоьгура. Цу хенахь карош хилча даьӀахкан ахкаш уллехь дисинчу духаран кийсакашца тӀаргӀан хӀуманаш карош хилла. 2000 шо хьалха баьхначу ламан наха а, тӀаргӀаца гергарло лелийнийна а билгалонаш таханалц йисна. Цига баханчу Ӏилманех цхьаъ ю Абдулвахабова Биллант. ДӀаволлар кешнашца доьзна ма дай, склепаш олу вай. Маьлхкешнаш. Маьлхкешнаш ду уьш. Цу чохь дуккха йисина хӀуманаш, уьш цу тӀехь дуккха болх бина. Масал дало аьлча, цу чохь тӀедухар вай хьалаьцна, цу тӀехь болх бан йиш йолуш, и лаьмнашца а йолу дела, хӀаваъ цӀена а долу дела, цу чохь йолу хӀуманаш вайн замане хьакхаччалц хьаеана. Талла вай доладелча, вайнехан дуккха корматаллаш, цара йина йолу бедарш, муха лелош хилла и бедарш, муьлхачу стенах еш хилла уьш. И дерриге и талла аьтто бу, цхьадерш талла а теллина цу тӀехь. Цундела духар чӀогӀа башхалла йолуш ду цу чохь долу духар. ТӀаргӀанца доьзна а хилла и духхьалерг. Вай нах ламанца Ӏаш берш берриге жа дажош, жа лелош хилла, тӀаккха и коьрта материал хилла-кх иза. ТӀеюху хӀумаш, еш, тоьгаш, божарийн духар, куйнаш, цу тӀаргӀех маша а бой, я машане хьаьжжина, я аьхка лелош йолу бедарш хилла, я Ӏай лелош йолу бедарш хилла. Куйнаш царех деш хилла, мангал куй, и дуккха хьалхалера, вайн божарийн коьрта йолуш, один из элементов головного убора хилла иза дукха хенахь доьнна хьабогӀуш. ТӀаккха тӀеюху мачаш еш хилла, шийла заманахь неӀара мачаш чухула юха, носки, хӀинца вай носкиш олу, но иштта пасташ еш хилла-кх, къоржа тӀаргӀанах еш хилла, басар даза болчу тӀаргӀанах еш хилла. Кхин цхьа пайде хӀума а ю, мел дукха лелорах хатӀ ца духуш. Ши бӀе а бен хан йолуш ю. Иза пухан бой ю, газан тӀаргӀах еш йолу. Цхьаъ бен мостагӀа вац цуьнан, нецлатар. Кхидолчунна къардан йовлакхаш ду. Къаьсттина баккхий зударша лело магийна ду, дарбане ду олий. ЦӀий лелар тодо, нерваш дика хуьлуьйту, бойно артритан а, радикулитан а лазар лахдо, гӀоле йо шелваларна. Янгуева Алзам дика хан ю пухан бойнаш юхкуш, цунах рицкъан агӀо лелайо. Хьалха массо а юьйту аьлла, баккхий зударшна тӀехь хуьлура боху кхо и бойнаш, амма карарчу хенахь лахделла и гӀиллакх. Хьалха вайна тӀом балале дуккха хьалха тамана со хаъал хилчахьана, ас со шох йолаеллачу хенахь тамана бойнаш ецара, ден-нана а хьора, ден-йишина а хьора, хаза совгӀат дара, там эцна доьлхуш, хаза кечйой, хаза хьарчой чу йиллий, тамана бой хьора, уггар тоьлларг, базара а бохий. Кегий зудабераша, зударша хаза хӀара кегий бойнаш лелайора, кортош а ца лазара, цомгуш а ца хилара, давленеш а ца хилара. Хьан хӀинца коьртеш дуткъ йовлакхаш леладо, массо а жиманаш цхьаьна корта луш ловзуш бу. Бойнех деллиг цкъа а дайна а дац, бой а, дашо а цкъа а сий довш дац. Тамана хьора, хаза хӀара ца еаш, там ца бора хьалха. Бой ян еза уггар тоьлларг ден-йишина, ден-йишина хьора-кх, ден-йишина. ТӀаккха ден-нана хьора, ден-йиша ца хилча. Ненан-нана хьора, хӀинца наггахь хьо, хьалха санна ца хьо. Хаза совгӀат дара бой хьош хилча, хаза хилар. Хаза хетар еача, тамана еана хӀара уггар тоьлла бой бохуш еанчахьана хаза хетар. А хӀинца хӀара тамана хьочура дӀадаьккхина. ГӀодаюкъе а йохка, шайна тӀе а кхуллий, тӀекхоьллина йоккха стаг йохуш мел хаза хуьлу, йоккха бой тӀе а кхоьллина хуьлий? Хуьлу. Жима зудчуьнгахь коьртахь хаза хета бой. Ас ма даима лелайо, цкъа корта лазар суна хӀун ду ца, ас даим Ӏай сой базар лелаш, хӀо зударий кхардог дац, ас даим сайн коьртахь лелайо бой. Цхьаволчо хӀокхунна хьалхуучо эца а оьций, гӀодаюкъе а йохка. Шен жанаш лош ю ша чӀогӀа. ХӀокхунна лечебный ю бахара хӀара олий, оьцу. Хьалхалениг хӀинца дац. Вай лахьанчу материалах аша пайда эцна хир бу аьлла тешна ю со. ТӀаргӀах лаьцна дийца дукха ду, вай-м цуьнан кхозлагӀа дакъа бен дийца а ца ларий. Халафайн а, синтепонан а, юргӀел а, эмкала а, тӀергӀа а юргӀанаш аьхна ду, дарбане ду, лело атта ду. Лазаме ду зудаша и агӀо теснийтар. Белхеш беш и къежбен зама юхайогӀур яц, амма вай тешна ду нохчийн хӀусамашкара и беркат хедар дац аьлла. ТӀерах пасаш лелор а, пухан бойнаш тахкар а къоман хатӀах ду. Европехь брендан коллекцеш еш шорта мах боьхуш юхкуш хуьлу уьш. Вайн баш шовкъе дац цунна. Делахь а, кхане Делехь ю, сатийсар вайгахь ду.